Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Gagauziyanın şaşki, şahmata, sport çeşitlerindä trener Andrey Konstantinoviç Çeşmeci. Zaman hayır olsun sizä, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz benim teklifimi da geldiniz Gagauziya radio cümlä kompaniyasına. Gagauziyanın karıların aralarında çempionu Ekaterina Kiryakova. Добрый день. Zaman hayır olsun. Çok saa olun, buldun vakıt da geldin büün Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyasına. Hem dä üçüncü musaafirimiz, bu Evropanın çempionu Vitaliy Jımjı. Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun, Vitaliy. Çok saa olun, barabar trenerlän geldin büün, hem dä Katyaylän geldin büün bizim studiyaya. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez Gagauziya radio televizionunda. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Andrey Konstantinoviç, bileriz, ani bu günnär avtonomiyanın sportçuları barabar sizinnän döndülär Moldova devletin çempionatından şaşki, şahmata, sport çeşitlerindä, angısı geçti Kişinöv kasabasında, neredä yarıştılar 18 yaşınadan sportçular. Gagauziyadan pay aldı 16 sportçu şaşki, şahmata klubundan hem dä taa bir sportçu Kongazdan Dmitriy Nikolaev. Sizin bakışınıza görä, bütündän nasıl geçti Moldova devletin çempionatı bu sefer? Evelän söleerim, saa olun, ani çaardınız bizi burayı. Biz, televizion lääzım getirsin ileri bu yarışmayı. Şahmata oyunusu her yıldan kalkınêr taa yukarı. Onun için bu çempionata biz çoktan hazırlanardık. Seni sölemeyim, bıldır biz ölä kaldık, ani bu çempionat geçmedi şahmatçıların arasında. Da bu prost iş. Çok hazırlanêrlar, gençlär, uşaklar hazırlanêrlar. Ama o çempionat olmadı. Da açan te yılda çeşitli oldu, hepsi başçılar verdilär. Öbür yıl için kim Moldovanın içindä aldı medalleri. Biz bir tarafta kaldık. Onun için bu yıl biz avezlän gittik. Da gösterdik, ani bizdä büün Gagauziyada var pek kaavi genç oyuncular şahmat tarafından. Bezbelli pandemiya beterinä bıldır olmadılar bu yarışmalar, söleyecäm. Burada var korku da, Polina. Oradan işte biz yapêrız her ay gözäl toplantılar, burada çempionatlar, ani çaarêrız başka kasabalardan da. Ama şunu da ölä de, hatta yapmayacez da, olmasın da bişey. Onun için bu yıl biz gittik avezlän. İsteerim sölemää, ani yardım bizä koydu sport bölümündän Staylon Sergey Georgieviç. Biz gittik 16 kişi, iki trener, anaları, bobaları da geldilär oraya. Biz koyduk pek gözäl oyunu. Nasıl biz istedik, biz isteeriz ne kadar taa çok bizdä olsun medallär, olsun ilk erlär yukarıda. Zerä kim alêr ilk hem ikinci eri, o düşer Evropa, dünnä çempionatına. Bän sanêrım, ani bu yıl biz, çocuklar, angılar şindi Moldovada aldılar medalleri, onnar hazırlayacez da onnar taa gözäldän olsun hazır gitmää Evropanın hem dä dünnänin çempionatına. Bizdä bir ilk eri aldı Alina Mihaylova bizdän Komrattan kızçaaz, 18 yaşındadan. O... Burada isteerim çizgilemää, biz teklif ettik, büün lääzımdı gelsin. Lääzımdı gelsin. Ama bobasınnan bän lafettim, ama varmış ne, işte, başka zorluklar da, ölä kızçaaz gelmedi. Lääzımdı gelsin biri. O üçüncü eri aldı karıların da arasında. O pek hazır, o çoktan oynêêr. Bän sanêrım, bir 10 kerä şindi oldu çempionka, Moldovanın çempionkası. O bizdä diğer ilerdä kalktı. Ondan kaarä biz pek sevindik, 12 yaşındadan bizdä te genç çocuk, ani oturêr, bu Vitaliy Jımjı. O şindi 10 yaşındadan teşin gidecek taa bir kerä işte çempionata. Ama biz onu aldık 2 yıl taa büük oynasın, da o orada gidärdi ilerdä, sora kaldı ikinci. Bän sanêrım, ani koyduynan taa oyunu, taa yavaş birdän oynadıynan, o gösterecek bir gayet gözäl oyun diil pak burada Moldovanın içindä, ama taa öteyä dooru da. Ondan kaarä bizdä kızçaazlar 14 yaşındadan, te büün bizdä Katya Kiryakova burada. Hem dä var bir gözäl kızçaaz taa, işte, kendilerinin Anna. Onnar ikisi paylaştılar ikinci, dördüncü eri. Bir kızçaaz çıktı Kişinövdan ilk erä. Onnar, işte, ikinci eri bu kendilerinin Anna hem Kiryakova Katya. Onun için biz bu iki kızı da hazırlayacez Evropanın çempionatına. Da bän sanêrım, kızlarlan biz gösterecez diil pak gözellii, a fikirin dä gözellii. Bän sanêrım, onnar yapacek hepsi naş lääzım olacek. Çok çocuk bizdä var, dördüncü eri aldı, işte, kandidat мастера спорта bizdä var, işte, Karaseni Artöm. Da o iki paylaştılar eri, ikinci, üçüncü. Da ölä ki kaldı nestä, medalsız o. No biz ölä gözäl oynêêrız da çocuklar 14 yaşından bizdä pek gözäl çocuklar orada var. Yakimov Egor, sora Stançev Kiril. Bän sanêrım, ani ileri dooru bizdä var gözäl oyunu, ani ileri dooru var nicä göstermää. Açan yardım var, hem dä işleyecez gözäl. Saa olun, Allah baaşlasın saalık ta olsun, mutluluk. Başlayacek biz bak çalışmaa. Ne soy yarıştılar sportçular Gagauziyanın şaşki-şahmata klubundan, ne soy erleri kazandılar? Siz onnar için birazcık sölediniz. Hem dä ne kadar medali bu sefer getirdilär Gagauziyaya? Bizdä taa bitmedi çempionat. Ona giderlär yaşlılardan 2 yıl onu te şaşçılar da, yarısı oynadı, yarısı da oynamadı. Bän sanêrım, bu yıl var medallär, biz şindi beş medalimiz var. Bän sanêrım da biz var nicä olsun taa beş. Te şindi günnerdä biz hazırlêêrız 8-10 yaşına da kiçiklär. Orada da var, ani uşaklar, ani bir, iki, üç medal var nicä alsınnar şahmata tarafından, hem bän sanêrım şaşka tarafından. Da onun için biz geleriz bir uura, ani biz çıktık te o uurdan, ya da Moldovanın içindä, bizdä taa ölä saymardılar pek Komradı. Sayardılar Kişinövı, o durardı üüsektä, sora yanında durardı Belts. Bunca deerlär bizim, nestä, ani, te yukarkı tarafta hem dä Tiraspolda. Onnarda, Polina, var hepsindä şahmat okulu, şahmat şkolası. Da onun için biz konduk onnarlan bir uura. Kişinöv durêr birdän taa yukarda. Ama Tiraspol hem dä Belts, biz şindi oyundan söleersäm, biz lääzım kurmaa bizdä şahmat okulu. Neredä toplanaceklar hepsi Gagauziyada. Bizdä var 18 trener. Angıları toplamaa bir eri. Orada var yakın 400 uşak, angısı orada çalışêrlar, üürenerlär, nicä gözäl koymaa bu oyunu. Da biz onu isteeriz. Biz koyduuna hepsi kuvetimizi, bizim devlet strukturaları, ani var, primarlar, ani küülerdä var, kasaba başı. Bir dä yaptıına biz gidecez kayıt yukarı. Var kimin, var avez dä. Şindi birdän problema trenerlerlän. Lääzım birdän taa çok trener, gençlär gelmeerlär. Da biz yaşta açan adamnar çalışêrız, gelecek vakıt açan biz dä lääzım olmaa bir tarafına da, onnar gelsin bizim erimizä. Hazırlamaa deyni. Hazırlamaa, kim gelecek bizim erimizä, zerä uşak, analar, bobalar her gündän getirer, taa çok, taa çok uşak getirer. Da biz onnarı kabledärkän, biz lääzım koymaa cuvabı da. O zaman söleseniz, büünkü gün ne kadar uşak gezer şaşki-şahmata klubuna? Bizim, bak, regional klubunda bizdä var 100-dän zeedä uşak. Bizdä var üç trener. Biz gördük, ani yalnız taa ileri bän yalnız Komratta çekärdim bu işi. A sora ondan kaarä aldık bir Aleksandr Yakovleviç Gribinenko Çadırdan, nesedän, Besarabkadan, angısı kullanêr, işte, işi dä geler her gün biri. Ondan kaarä Kişinövdan aldık bir maestro, значит, da sayêr, bu da az. Biz lääzım bir üç kerä taa çok geçsin şahmata şkolasına, bizdä lääzım olsun 10-dan zeedä trenerlär. Zerä insan kayı çok, ani geler, deer, kullanınız da yapınız işi, biz uşakları vereriz. Екатерина, очередь дошла до тебя. Ты привезла очередную медаль в копилку Гагаузии, заняв второе место в чемпионате Молдовы по шахматам среди спортсменов до 14 лет. С чем мы тебя, естественно, и поздравляем. Как, на твой взгляд, в целом прошли эти соревнования? Если можешь, покажи свою медаль заслуженную. И вот грамота. Молодец, мы тебя поздравляем. Спасибо. Первое место, чемпионка Гагаузиянın, чемпионкасы karıların arasında. O bizdä önderci şindi. Bizdä çempionatta oynamadı Alina Mihaylova. Biz onu teklif ettik, ama oynamadı. Onun için gençlär şindi kalkêrlar, yukarı da giderlär. Соревнования прошли хорошо. Мне очень понравились. Соперницы были очень трудные. Было тяжело сражаться. Победил сильнейший. Спасибо Андрею Константиновичу, что мы туда поехали. И я очень благодарна, что занялась этим видом спорта. Я очень об этом рада. Сколько лет посещаешь уже, скажем так? Шахматы я посещаю с первого класса уже 7 лет. Уже седьмой год пошёл. Виталий, ты тоже занял второе место в чемпионате Молдовы по шахматам среди спортсменов до 12 лет. Для тебя в целом как прошли соревнования и доволен ли ты сам этим результатом? Я не так очень сильно доволен. Некоторые партии было мне обидно, некоторые партии мне было радостно, то, что я выиграл сильного игрока. Но в целом турнир прошёл отлично. Ну, как победил сильнейший. Спасибо Андрею Константиновичу, то, что отвёз нас и все турниры. Сколько лет ты занимаешься шахматами? И я занимаюсь с садика, с 5 лет занимаюсь. Я на шахматы хожу уже 5 лет. Молодец. Andrey Konstantinoviç, söleseniz, bu pandemiya zamanında, angısı uzanêr şindän sora 2 yıldan zeedä, belli etti mi hem dä belli eder mi sportçuların zanaatlarında? Nu, var, var, ani çok, ani, işte, olmadı, naşey lääzım da olsun da, bıldır dünnä çempionatı olmadı. Ama hep kadar bän sayêrım, ani büün dä adam aararsa, naşey yapsın, ani yapmasın, o hep kadar bulacek onu. Biz burada te bu 2 yıl, ani te bu pandemiya oldu, biz her ay burada yaparız toplantılar şahmatı tarafından. Gelerlär başka erdän, Ungendan da, Kişinövdan da, Dubasardan da, Kaguldan da, bizim buradan Gagauziyadan da. Biz korkmardık ondan. Sän lääzım alasın, ne var, onu yapasın, ani dooru gitsin. Lääzım ellerini istedersin, lääzım maskacıı giyersin. Lääzım bakasın, soluk orada olsun, ölä, ani ventilyaţiya olsun. Nicä deerlär, Allahtan bizä verildi, ani biz her ay yaparız gözäl oyunnar, mayıllılar da, Kişinövdan da deer. Nicä Kişinövda geçmeer yarışmaklar şahmat tarafında. Ama burada Komratta ona gelerlär, oradan da bizä dä burada yarışêrlar bizim, nestä, oyuncularlan. Ama bu bizä pek islää. Zerä onnarın kuvedi geler bizä burayı. Da biz burada çekettik yapmaa turnirlär, ani taa ilä yapmardık. Onnar bizdä deerlär reyting. Te öbür sportçular, ani var, o söleer, первый разряд mı, второй, bizdä senin reytingindä gösterer, sän oynarsın, kimdä var reyting. Sän oynarsın orada küüdä, kiminä sän bilmeer oynamaa, bu diil oyun. Oyun lääzım, te gidersin Rumuniyaya, gidersin Türkiyeyä, gidersin Rossiyaya, Poloniyaya, sän gösterersin ki sora sendä reyting var mı? Te onnarda ikisindä dä var dünnä reytingi, ani deer devlet arasında международный reyting. 1300 reyting. Значит, onnar, sendä var reyting, seni çaarêrlar oynamaa. A yoksa reyting, o deer, sän gelecän bizä üürenmää burada oynamaa mı? Da onun için büün bu te turnirleri biz yaptık, mayıl olêrlar Kişinövda da deer, nicä ölä, Andrey Konstantinoviç, deer, bizdä korkêrlar yapmaa bu turnirleri, ama sizdä ölä her ay geçer bu turnirlär. Onun için biz lääzım aaramaa oyunu. Zerä sän sorarsın, işte, kayıl olarsın kaldırmaa oyunu, sän lääzım taa kaavi, nestä, oyuncuları bulasın. Onun için dä bu çocuklar ölä gözäl kalktılar, ona 5, 6, 7 yıl içindän. Sanêrsın, ani bu yıl biz çıkacez, nestä, Evropanın çempionatına, dünnenin çempionatına. Da nicä deer, Allah yardım edärsä, beki getirecez bir medal dä ötedän. Sevinsin bizim halk da, sevinsin, nestä, bizim oyuncular da, angısı beenerlär bu şahmata oyunusunu. Ver Allahım. Andrey Konstantinoviç, nicä hepsimiz bileriz, 30 yıldan zeedä zanaatlanêrsınız şaşki, şahmata sport çeşitlerinnän. Bu zamannarın içindä hazırladınız pek çok uzman, angıları ilerlederlär bu sport çeşidini nicä duuma erindä, ölä dä sınır aşırı. Neredä büünkü günnär bulunêrlar, angı devletlerdä bu uzmannar çalışêrlar? Nu, bän isteerim sölemää, ani bizdä burada Gagauziyada, Gagauz eri kalkınêr bu oyun pek, diil pak bizdä, bütün dünnedä kalkınêr. 21-inci sinir, o sayılêr, ani geldi vakıdı şahmat tarafından. Şahmat tarafından, açan te bu kompyuterlardan, mobil telefonnardan, işte, uşakları lääzım almaa oradan. Zerä onnar oturêr 5 ilä 10 saat ta var, otursun orada, saalıını da kaybeder. Ama burada uşak, ani geler dä oynêêr, o daje duymêêr onu. Onun için bizdä büün Gagauziyada kalkıntı, ölä gözäl kalkıntı küülerdä dä, kasabalarda da. Biz sevineriz, ani Çadırda var gözäl zanaatçılar, ani bu işi yapêrlar. Nestä, Kiretlungada, Kongazda, isteeriz Vulkaneştä onu açmaa, Kopçakta var. Ama biz hep kadar Polina büün sayêr, bence, üüsek treneri onnarın üstünä. Bizim bu hepsi oyuncular, ani var, 300, 400 kişi, ani var, nestä, oynêêrlar şahmat tarafına. Bän söleerim, ani biz hep kadar yapmêêrız hepsini. Biz büün lääzım taa çok koymaa kuvedimizi. Angı uurda? Ne uurda te, bizdä yok pek problema finans tarafından. Bizdä problema var, ani nicä başka yarışmaklarda da, yani виды спорта. Значит, burada trener kendisi dä lääzım istesin taa çok. Zerä var çok trener, ani gider, kableder parayı da biter. Bundan pek gözäl, ama ilerletmää gözäl işi sän lääzım maksimal isteersin. Gittin dä alêrsın. Bu uşaklarlan arêêrsın, neredä yarışmak var. Kongazda mı, Besarabkada mı, Kapçakta mı? Gidersin primara da, gidersin bir lääzım çıkarmaa uşakları. Çıkar da, sän onu üüredecän, onnarın işte binanın içindä faydası az olacek. O zaman bän düşünerim, ani siz lääzım yapasınız Gagauziyanın trenerlerin asoţiaţiyasını, olsun bir kişi, yani yukarda, bir önderci, angısı bakacek. Dooru söleersiniz. Bizdä bu var. Bän onun öndercisiyim. Ama bizdä lääzım olsun şahmat şkolası. Sän büün te o sport şkolalarda ani var, bän onu söledim, наверное, 100 kerä. Neredä güreşçilär var, futbolcular, voleybolcular da şahmatistlär dä hep bunnarın içindä. Da onnar bakmêêrlar bu şahmatistlerä. Ha, bu oyun deer ölä, deer. Te bizdä var güreş dä katı. Ölä diil lääzım olsun. Bütün dünnedä gider ayırêrlar onnarı. Futbolcular toplanêrlar. Gagauziyada var mı 30-40 trener? Значит, onnar lääzım bir erdä toplansınnar, bir erdä. Her gün düşünsün, nicä gitmää taa ileri. Bän neçin soruşumu koydum? Çünkü siz sölediniz, ani trenerlär sade kablederlär para da işi maa yapmêêrlar. Çünkü siz bu asoţiaţiyanın başısınız. Neçin çalışmêêrsınız bu uurda, ani işlesinnär, kazansınnar o parayı, nicä deerlär? Biz çalışêrız, toplêêrız daje onu, daje çekederiz sormaa, neçin ölä gitmeer, çıkêrız küü başına da, kasaba başına da, çıkêrız strukturalar, ani bizdä var bu bakannık komitetindä dä. Ama zor gider iş. Zerä var bir tarafı, ani deer, bän oradayım, sevinin, ani bän oradayım. Zerä burada para az vererlär. Sän düşün, para için sorun. Sän gel ilkindä yap onu işte işi. Göster işini. Da biz onu toplêêrız da biz orada göstereriz, ani çocuklar, bölä işlemää yok nicä. Onun için siz dooru kaldırdınız problemayı. Значит, biz ona söleeriz, o deer, ardına te gençlär istämeerlär gelmää. Var çok yaş trenerlär, ani yaşlar şindi, te şindi yakın lääzım çıksınnar dinnenmää. Da gençlär gelmeerlär ardına. Ani var, ani te biz dä bitirdik o maestrolar, ani gittilär Moskvaya da, başka tarafına da. A ona giderlär bankalara, giderlär başka tarafına, burada deer, sizä az para verirlär. Bän deerim, para için dä düşünersin o islää, ama ilkin göster, ani sän trenersin. Ölä işlär. Dooru sölediniz. Катерина, как тебе удалось среди 400 спортсменов обыграть остальных? Ведь второе место — это... Соперники были очень сильные, было тяжело сражаться. Но чтобы достичь какой-то результат, нужно много тренироваться. И я достигла этот результат. Были, конечно, и проигрыши, и ничьи, но были и выигрыши, которые позволили мне вот достичь такой высокий результат. Я очень рада этим результатам. Вся Гагаузия рада, поверь мне. Спасибо большое, Виталий. Второе место — это очень хороший результат для чемпионата Молдовы. Соперники сильными были? Кто тебе больше всего запомнился из спортсменов? Мне больше, ну, соперники были сильные, мне больше всего запомнилась партия с Старовойтом Данилом. Он откуда? Он из Чердоулунги. На этой партии очень было сложно. Тоже был сильный, не допускал ошибки, как и я. Молодец. Кстати, покажи свою медаль и покажи диплом. Заслуженное второе место, как и у Катерины. Для тебя эта медаль что значит? Скажи, пожалуйста, Виталий. Для меня эта медаль очень... Подними медаль. Покажи её. Не стесняйся. Для меня эта медаль очень важна, как если хоть второе место, то можно поехать на чемпионат Европы. А я туда очень сильно хочу. Молодец, значит, поедешь. Да. Будешь заниматься с Андреем Константиновичем, ты поедешь. Büünkü günnär var nasıl söläsiniz, kaç şaşki, şahmata sport çeşitlerindä çempion hazırladınız. İlerlederlär mi onnar bu sport çeşitlerini? İsteerim sölemää, ani bu gözäl oyunu biz her yıldan kaldırêrız yukarı dooru. Biz dama tarafına, dama şaşki, biz bu oyunu kaldırdık 20-30 yıl geeri. Ölä uurda, ani Moldovanın içindä biz durardık ikinci, ilk ikinci erlerdä. Bizdä Bendera durardı önümüzdä, biz ikinci erdä. Da sora yavaş-yavaş çeketti bizdä Gagauziyada, bizdä Komratta. Çekettik neştä üüretmää uşakları te bu şahmata oynamaa. Büük adamnar oynardılar, ama gençlär yoktular. Da biz çekettik aşaadan almaa, da şindi oldu bir 20-25 yıl, nicä bän kaldırêrım o uşacıkları neştä yukarı dooru da, isteerim sölemää, ani pek fikirli uşaklar. Biz, Polina, bän söleerim kaç kerä dä, ani biz girdik ayleyä. Ta aylä ölä olardı, ani ayledä yoktu oynasınnar şahmatı. Ama biz dä çengi dä anaları, bobaları görer, te televizionda ani gösterer, o bizä bu propaganda, o gösterer, ani bu pek gözäl bir iş. Da onu getirer uşakları, neştä, uşak başçasından. Da biz bakêrız, nicä uşacıı alasın, çekedersin ayırmaa, o aalêêr. Susturêrsın uşaa, koyêrsın önünä bu, neştä, figuraları, deer, sän bak, ölä naşey, ötää dur, bu yapma. Onun için kayıt çok uşak, biz büün dä anêêrız, var uşaklar, ani bän ilkin 90-cı yıldan duumaları, bän uşaklar bana geldilär, vardı Födor Kaçancı, ani şindi Moskvada yaşêêr, master. O Tanya Popova hep Moskvada. Neştä, sora Türkiyedä bulunêr Botaşan Nataşa. Benim kızçaazım, meselä, neştä, Marina Jekova была. Şindi Moskvada bitirdi universiteti da orada üüreder şahmatı, orada üüretmää, üüreder uşakları. Da deerim ona, Marinka, gel bu yana, hep kadar lääzım beni diiştirmää, kimsä lääzım gelsin. İi, bakêrım, gençlär bakêrlar, neredä onnar, taa orada da bulunêrlar. Onun için sayêr, bizdä pek islää vardı gözäl bir çocuk, neştä, Donçev Aleksandr Kongazdan. O şindi dä bulunêr Moskvada, da oradan da yollêêr para, burada yapmaa turnir. Çocuk kazanêr o parayı da verer para, ani bu turnirleri yapmaa. Onun için kongazlılar bizi sesleerlär, onnar lääzım her yıl makar bir turnir lääzım yapsınnar, toplasınnar. Ne, rate o çocuk, bakêrım, yollêêr para da, значит, o düşüner Kongaz için. Onun için biz dä düşüneriz, isteeriz, ani iş gitsin taa islää. Ama bütündän bu 30 yılın içindä söleseniz, kaç çempion siz hazırladınız, Andrey Konstantinoviç? Bilmeerim, bän ölä adam, ani bän pek bu çempionnarı saymêêrım. Deerim, bendä açan çeketti Galina Mihaylova, te büün yok. Ama oldu bir 10 yıl geeri. Bir küçük kızçaaz geldi, işte bobası getirdi onu, işte lääzım üürenmää, lääzım bakmaa. Yaptık, ilk yılında geldi uşacık, ilk yılında getirdik Moldovaya, oldu çempionka. Bir yılda, iki yıl, şindi oldu 10 yıldan zeedä. Var kayıt çok uşak fikirli. A bizä ne biz sevineriz, ani onu anaları, bobaları annêêrlar. Onnar kayıt harcêêrlar çok para. Te biz gideriz Kişinöva çempionada, siz ne sanêrsınız, orada gider, bak, bir avtobus mu? Beş-altı maşina giderlär ardımıza, gelerlär oraya da onnar bakêrlar, nicä oynêêr kendi uşakları. Te bu en büük iş. Kararsa, ani bu pak benim işim, o çok uzaa gitmeyecek. Ama açan analar, bobalar annêêrlar, ani onun uşaa, sän bak bu kızçaaza, bak o çocaa, o türlü var onnan uşak. Ani büün dä var nicä gelsin, otursun, gözäl yapsın bu işi, sevindirsinnär. Gözlerindän belli, ani derin fikirli uşaklar. Herbir ikinci uşak, bän söledim televizionda taa ilerdä, her ikinci uşak, ikidän birisi kayıt fikirli. Aslında matematika tarafına, te bu, bizdä bu naşey. Şahmata oynêêrsın matematika. Elbetki. Da uşak koyêr fikirini kafada islää. Da biz dä uşaklan gideriz ileri dooru. Da sora o olêr, üüsek adam olêr. Dooru söleersiniz. Катерина, наверняка начала готовиться к чемпионату Европы. Как в целом идёт подготовка? Подготовка проходит очень продуктивно, хорошо. Занятия проходят через день, в субботу, воскресенье весь день тренировки. Я занимаюсь и дома, и на шахматах, и очень хочу достигнуть какого-то результата. Достигнешь с Божьей помощью. Виталий, ты готовишься к чемпионату Европы? Да, я тоже готовлюсь к чемпионату. Каждый день хожу на тренировки, всю неделю занят шахматами. Утром занимаюсь, вечером. У меня тренировки идут очень хорошо. У тебя в целом сколько всего медалей и грамот, можешь сказать? Вот за эти 5 лет, сколько ты занимаешься шахматами? У меня, в принципе, где-то 25 грамот. Молодец. И где-то 15 медалей. Молодец, браво. Катерина, у вас сколько? У меня 23 медали и... За 7 лет? Да. Заслуженные. И где-то... На этом не остановитесь, безусловно. Будете продолжать и дальше заниматься. Andrey Konstantinoviç, ne lääzım yapılsın bizim avtonomiyamızda, ki şaşki-şahmata ilerlesin, çünkü bileriz, ani türlü sport çeşitleri kaavileştirerlär insanın güüdesini, insan taa saalıklı olêr, fikir tarafından da taa kaavi. İsteerim sölemää, ani lääzım ölä yapmaa, ani aalaşmamaa. Te bän ölä trenerim, ani bän kendim aarêêrım. Te büün bän pek sevinerim, ani bizdä ölä kalkındı bu oyun, şahmatı, şaşki tarafından. Kalkındı, gideriz ileri dooru. Biz büün pek mayıl olêrız, ani bizim devlet strukturaları, çekederiz ispolkomdan, bakannık komitetindän, sora sport bölümündän, neysä orada ispolkom, bakannık komiteti, burada Sergey Georgiç Stoyanoglu. Bizdä taa ileri yoktu neredä toplanmaa, te aldıynan bir 4 yıl geeri biz bulunardık neysä, bulunardık ili kultura binasında, ili neredä bir başka erdä, neredä ne sıcak var, ne neysä var, ölä şafka ne olsun. A büün bizim var kendi binamız. Bizim regional şahmatı, şaşka klubu. Da biz orada toplanêrız, açan analar, bobalar gelerlär da görerlär, ne gözellik orada. Te onun için bizlär saa olsun devlet strukturaları, vererlär finans tarafından da. A bän sayêrım, ani biz yapmêêrız o işi, biz ani lääzım yapmaa. Çoku beenmeerlär, no biz lääzım büün annatmaa hepsini. Ani kim geldi, onnar var öndercileri. Da çoyu öndercilerin düşünsünnär, neçin gitmeer ileri o küüdä, ili bu küüdä, ili o kasabada, da şölä, onnar düşünsünnär barabar bir erdä da yapsınnar, ani iş gitsin ileri. Yok, nasıl sormayım büün bu soruşu. Sizin fikirinizä görä, ne uurda bulunêr büünkü günnär şaşki-şahmata klubu hem dä ne ileri dooru koyêrsınız niyetinizä yapmaa? İsteerim ölä sölemää, ani bu klub, ani kuruldu 4 yıl geeri, bu saa olsunnar, ani devlet strukturaları koydular da biz soluk geldi bizä, eni soluk geldi. Ani avezdän geler anaları, bobaları geldi bizä. Anatoliy Karpov, dünnä çempionatı geldi bizä. Geldi. Ani bizdä burada var ne anda toplanma. No biz büün söleeriz, ani klub o diil uur, ne anda olsun, işte, o iş, angısını biz isteeriz çıkmaa dünnenin, Evropanın çempionatına, da taa ileri dooru gitmää, biz lääzım kurmaa, bän sanêrım, bir, iki, üç ayın içindä, Moldovanın devleti alêr parayı, alêr onu, o tutacek onu. İşte, şahmata klubu. O şahmata klubundan biz lääzım toplamaa hepsi zanaatçıları. Da biri-birimizlän biz lafetmää. Çocuk, bu olêr bu iş, olmêêr. Olmarsa bu iş, git ara başka bir iş. Ama burada sän lääzım çıkarasın o çocuu. Biz varca gelmää, baktın, ha, islää, islää. Ama koyduun da te çempionatı hazırlamaa, varca 2-3 yılda, 5 yıl lääzım hazırlayasın. Birisi isteer hazırlamaa, birisi istämeer. Значит, bu diil o, ölä iş diil gitsin. Onun için bizdä var pek gözäl izinnär gitmää ileri dooru. Onun için vakıt da kam çok şindi yok, baktıynan yaşlara görä. Ama bän sanêrım, ani biz buna lääzım, bu yıl lääzım gelmää. Bu yıl gelmää. Sizdä ölä kuraj var, ani hepsi islää olacek. Lääzım yapmaa onu. İli yapmayacan, o zaman ol bir tarafına da gitsin başkası ileri dooru. Ölä. Bizcä olêr laf ölä, ani küü başına, kasaba başına açan iş gitmeer dooru. Bakêrım, küserlär. Deerim, neçin bana küsersiniz? Bän naşey isteerim, kendimä mi isteerim onu? Bän isteerim, ani küüdä var 8000 mi, 6000 mi, 10.000 mi? Koyun onu hepsini oynaya. Ondan pek fayda olacek. Dooru söleersiniz. Çok saa olun, Andrey Konstantinoviç, saa olun, Ekaterina, Vitaliy. Ani buldunuz vakıt da geldiniz, büün dä annattınız, ölä bir meraklı programa yazdık. Çaarırız, gelecez her zaman. Вам новых побед. Saa ol. Sizä dä Allah baaşlasın saalık hem dä uzun ömür, hem taa çok, как лучше. Taa çok yıllar çalışasınız bu uurda hem dä belli edäsiniz eni uşaklara, angıları zanaatlanaceklar hem dä ilerledeceklär şaşki hem dä şahmata sport çeşidini. Saa olun. Saygılı siiredicilär, isteerim sölemää, ani Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı bitkiyä. Hem taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Gagauziyanın şaşki, şahmata sport çeşitlerindä trener Andrey Konstantinoviç Çeşmeci, Çok saa olun. Gagauziyanın karıların aralarında çempionu Ekaterina Kiryakova. Çok saa ol, Katya. Hep ölä Evropanın çempionu Vitaliy Jımjı. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.